Кезінде Ливерпульдің жұлдызы саналған, кейін Америка асып, Лос-Анджелес Галакси командасының өрге сүйреген Стивен Жерард футболға қайта оралатынын айтты. Бәлкім ойыншы ретінде мүмкін өзге бір қызмет, қысқасы енді ғұмырды осы жеңісі қастай спорттың маңында өткізетін секілдімін деп тол. Ұсыныстар да жетерлік, қарастырып жатырмыз, әзірше нақты шешім жоқ, бірақ жақын арада жүретін жолды таңдауым керек. Алаңға қайта оралу мүмкін бе? Иә. Бірақ та бәрін уақыт келгенде айтамын депті Стивен Жерард.